မင်္ဂလာပါရှင် Be for you LGBT audiobook channel ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အရှင်အပိုင်းကဟိုတကယ် main plot ကိုရောက်နေပြီဆိုတော့အခုဆက်ပြီးတော့ဇာတ်ရည်အများကြီးမပြောဘဲနဲ့ဖတ်ပြပေးပါမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ပတ်မှပြီးခင်ကြီးက9ရက်တစ်ပတ်သွားเสียရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့တစ်ပတ်ကတော့တင်နေမှာမဟုတ်လို့ပြီးရသားတော့အတန်ကြိုတွင်းခဲ့ပြီးတော့ရသားတော့တင်ထားခဲ့လိုက်မယ်နော်အလုံးမေးနားလည်ပေးကြရင်တော့ဖြင့်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်နားမလည်လည်းရပါတယ်နာမည်လည်းရပါတယ်လို့เนาะ Okay အဲ့ဆိုဆက်ဖတ်ပြပါမယ်ရှင်အခန်း48မျောလင့်ချက်နဲ့ရှင်သန်ခြင်းဒီနေရာသို့တသက်လုံးရှင်နဲ့အမျှစောင့်လာရတဲ့နေ့ဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်ဒီနေ့ကသူ့မိမိဘယ်သူလဲဆိုတာသိရမယ်နေ့အေးချမ်းမလက်ပြားနှစ်ဖက်ကိုစောက်ကင်ခံထားရသောအိုက်စ်တယောက်ရှောင်းနှန်းနှနဲ့ထုံနမေကိုရေယူမိသည်အေးချမ်းမောင်ဆိုတာသူ့နာမည်လားအမင်းစိတ်ကူးရင်ခဲ့ရတဲ့သူ့ရဲ့မြမနာမည်ဟာဒါတဲ့လားရှင်ရင်းကလိုက်ပေါ်လာသလိုရှက်တိုင်းလာတဲ့မျက်ရည်တို့ကြောင့်အကြည့်တွေလည်းပြောင်းဝင်လာပြီ။သူ့ရှိမှအနီးကပ်ရှိနေတဲ့ဒီအမျိုးသမီးကတကယ်ပဲသူ့မိမိများလား။ဖြစ်နိုင်ခြင်းမဖြစ်နိုင်ခြင်းစတို့ရှိတာတော့မှသူ့လုံးဝမမန်းစားတဲ့အောင်ဖြစ်လာရသည်။အေးချမ်းမောင်ကတားရဲ့နာမည်လေ။တားမသိဘူးလား။တားရဲ့မြမနာမည်နဲ့ထိုင်းနာမည်ကအတိတ်ပဲအတူတူပဲလို့တီးရီကပြောဘူးတယ်။အက်စ်ကခေါင်းခါပြမိသည်။နာမလည်နိုင်တဲ့အကြည့်တို့နဲ့အနောက်ကအကုတ်ကိုအာကိုရှာလှည့်ကြည့်မိတော့အကုတ်ကလည်းသူ့လိုမျက်ရည်တွေနဲ့မမေတေချာရှင်းပြတော့လေဗျာထိုင်းကိုဘာလို့သွားခဲ့တာလဲအိုက်စစ်မြန်မာနာမည်ကိုပါတိနေတာသူကလည်းမမေရဲ့သားပဲလားအကုတ်ကဝင်ပြောမှမျက်ရည်တွေရွှဲနေတဲ့အမျိုးသမီးကသူ့လက်တွေကိုဖြောက်ပေးပြီးခေါင်းတဆက်ဆက်နဲ့ငြိမ်တော်သည်ဝမ်းနေနေတဲ့ထုံမြဝန်းနေရနေတဲ့ဆင်းအထီလိုက်ရှာနေပြီးတော့ရာကတော့အိုက်စ်ပါပဲပြောပါမယ်တားတို့ရဲ့ပြောပြပါမယ်မမေမြင်းချန်သူပဲចောင်းသူဘဝကလေးကရန်ကုန်မှာအဆောင်နေចောင်းတက်ခဲ့ရတာလေအဲ့ဒီတော့ကမန္တလေးမှာ MUFN ရဲ့လို့မဖွင့်သေးဘူးဒီတော့တိုင်းနဲ့ပြည်နဲ့အသီးသီးကဘာသာစကားသင်ဖို့စိတ်ဝင်စားတဲ့သူတွေကရန်ကုန်မှာလာပြီးတော့ဆုတင်ကြရတယ်အတန်းပေါ်တငယ်ချင်းတွေအများကြီးနဲ့ပျော်စရာဟိပေါ့အရင်ထဲမှာမမင်းနဲ့တွဲဘက်အညီဆုံးလဲဖြစ်အချစ်ဆုံးလဲဖြစ်တဲ့တငယ်ချင်းတယောက်ရှိတယ်။သူကရှမ်းပြည်မြောက်ပိုင်းတီဘောမြို့ကစော့ဘွားအနယ်ပေါ်ညလုံးမြက်ဖန်လျက်လဲကြည်လင်ဝန်းတန်းပြီးတော့အပြုံးလေးကအမြဲတမ်းချိုတယ်။နာမည်ကသီရိမောင်နဲ့ဆက်သီရိမောင်အိုက်စတယောက်အကြောင်းသားလေးကြည့်နေရင်ကဆက်သီရိမောင်ကျွန်တော်နာမည်အေးချမ်းမောင်ဆိုတော့မိမိလားယင်အန်တီကျွန်တော်မိမိဟုတ်တယ်မလားအိုက်စကတအားမီတော့အခုမမီကအငုံမျက်လုံးအပြုံးမျက်နှာလေးနဲ့ခေါင်းတဆက်ဆက်ညိပြရှာတော့သည်ဖေဟာဆက်သီရီမောင်နဲ့ဘလောက်လှလိုက်တဲ့မိမိရဲ့နာမည်လေးလဲသူနဲ့မျက်လုံးချင်းနေလဲဆင်တဲ့မိမိကတတ်တတ်ရှိတာမဟုတ်အခုနဲ့သူဟာညီအခုတော်စရာမလိုတော့ပါဘူးဒီလိုဆိုရင်တော့သူတို့နှုတ်ဆက်ချလို့ရသည်ပေါ့ဝင်းဖန်နဲ့အိုက်စစ်မြက်ဝန်းကြီးအရှောင်းလေးဖြားချမတက်တောက်ပသွားသည်မောင်ရီပြိုးစားညအချင်းချမ်းစိတ်နေတဲ့ဆောင်းဝါသည်ကြီးမှာတော့အိုက်စစ်ရဲ့အဆုံတွင်နှွေးဝက်တွေလှိုင်းလှိုင်းပွန့်သွားသလိုထုံတဲ့နဲ့ပန်းရက်နဲ့လေးဆွပြန့်လာသလိုနှွေးလေးယူးလေးကြီးစင်လိုက်သလိုလိုနဲ့နှွေးထွေးသွားလိုက်တာပြောမပြတတ်အောင်ပါပဲဆက်သီရီမောင်သူ့မိမိရဲ့လေသူတိထားတဲ့တဲလွန်စားကလည်းထိုင်းကိုနောက်တစ်ခေါက်ပြန်လာတာအမျိုးသမီးနှစ်ယောက်မို့အကိုမမီမဟုတ်ဘဲဒီလိုမျိုးလွဲဖယ်သွားခဲ့ဖို့အိုက်စ်ကအချင်းချင်းဆူတောင်းခဲ့ရတာအခုတော့ဆူတောင်းနေပြည်တာပဲမြက်တောင်တစ်ခက်စားပဲမကြလိုက်တဲ့အချင်းအတွင်းအိုက်စ်ကဟန်တာဘက်ကိုလှည့်ကြည့်လိုက်တာလင်းလင်းမြန်မြန်ပါပဲအကိုကြားလားကျွန်တော်တို့ကညီအကိုတွေမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်မိမေကတတ်တတ်ရှိတယ်တဲ့အကိုရာဟာပြောလိုက်တာအကိုကြားရလားလို့အကိုကြားပါရဲကွာတော်ပါသေးတယ်တကယ်တော့တော်ပါသေးတယ်။ကဲမငုံနဲ့တော့အိုက်စေ
ni bau, minu apa lu, ni ko matoja rahulu piao ni jahal eh. Mahu ma, tak di kau liu mami dah lu tini ala. Raja, na inang piu gelari mini gelala mian dah ye. Rasian diri nengah, nama leh hamsin, tiga ayun tan mila ledi. Di mewu jahal ne, asio handa ba, jago dia cimilya ta. Ha, tilu leh mami ya. Ais kami mahu biu lalu lalu ini tu mewu lahsara, arah utara kusha pini gira. Arah hotel lama, mami ni ais apiruye, bukan aku pelai pon tu rata lain dua rabo. Nama malay tiri barajin tu ni lali. Tadah ni tengen jenis soro, muda kiri di bawah kong tu tay sign ni jaro, macam mana mula mami ya? Toro ma, saya leda do dosen tiri nengah, hendak aku kaya ini lampion shadi. Tahu ye. Bukan tua orang ah, aku sulai tak boleh ma. Amiu tu mesti tahu yang orang pade li. Kalau mami ubeh tenang ya rale. Kau tahu apa aku wale? Ini susu gelis lampion yang ais go. Hendak aku kongli ada lampu tapi ini tangan syadi. Dulu tapi tu ye dia dia biumu murang go. Tersen tiri naga dari tanah mii. Aduh masih masih bule ta. Di kongli uma. Wanai si tak kan sini dia jaga be. Wan amiu dah do. Tosin tiri nai Amir juga. Tapi ejam mau atau sih ni ni lepau mana? Sih mian jual ada mungkin o, mian dah galai masai matua babi. Ais kata cik tu mami, rajau ni ko matua jenah. Piyai, amali, kalau ye sate balik tiri ye. Tosin tiri naga, ais ko kau sa cik song tisha pianji bi, lagli ko song naga. ตะข้างงูใช่เปลี่ยนนี่ตั้งยี่เจ็ดนาทีก็ขอบรอเลยแต่เจ็บเปลี่ยนอีตาพี่ตัวยาวจ้าเจนใจถ้ากูอ้อนอ้อนมีอะไรเธอที่รู้ส่งเลยส่งเด็ดยี่สักกูปลุกอ้อนอ้อนในมีอะไรตัวบินตอนนี้ไอ้สกูมันยืนเนาะมามีชิดตั้งยี่เจ็ดตาไปตารู้คนผิวเปียมาตาพี่ตัวยาวสกาวจ้ารอตัวเช่นตีรีนังอ่ะเอาไว้ที่นี่กูงี้ตัวดีมามีชิดตั้งยี่เจ็ดเข้าตาปอ มามีรู้ตั้งยังไงเนี่ยก็ยังกูชิดจ้าเนี่ยเมื่อเช้าเมื่อมามีอะไรตัวตีรีลูกขอบีตัวเราเชื่อลูกขอได้ปัจจุบันเนี่ยเนี่ยดูอุ้ยบีโร่เอเลนอยู่เราเด็กดูเราเข้าใจละน่าจะทายาทนี่ได้ที่เอเจ้ามองเลยเป็นเนี่ยชิงเงี้ยใจเลยจะไปไหมใช่ไหมตั้งมั่นจะว่าบุตีรีเอ็มิดาสัวติดตัวเลย Tuhan semua anugerah bela sepi bu season pida sih deh. Tiada tiri yang mibari hubyo mian resau. Tahu apa yang tuan rapo? Hari mabe aci cara mesobi. Tena hule mami tiaw tebe uzi zireli. Anjau handawa tosen tiri nan nakan lugu ngi moye ayun desainnya na tau ni jadi. Jadi me, nene jatuh ni lau caro. Tiri yang mida semua. Mami usah tuh elar eh. Mami nama jempsi biru atau luni abe ide. Tiri u nasong jeng tuh jeng share lu biore. Ering lu jeng sekarang udah ke show biru. Mami usah tuh pemilu udah ke maha mawe. Aku tadi le nang dah jalan masomu. Tuhwa tiri kenapa jeng lajeng? Ateng ada ma inang cabe biru pelang piadeli. Ya selai cara sora. Ara, ara cakap, mami apa malah nengir ala? Hola, Andy. Tengti cara botai he. Tengen kue lau cara ma. Tiriya, aku dah teh kau dah kuna jengung ubian biru cuci lau nengir a. Sehingga kau jine tiri doroh kau ni makan sabu. Pengen lau dah le ajar me. Caya tane tapi sih ubian tua jine he. Ayo luma mani ni pun dia tami mio. Saya mencari antia be, tanya dia orang lain buat begira. Ta, handa, mian mian cama teh dan pia ni dek cie, mami ya tanya orang ni dek sura adik kisah be. Handa mungkin o, nale dia orang lebih biasa. Aiskaro, dia jauh ni nata ambi, mami pia tu go polo tu je nabi pia di. Pipi ni dek pakai amuri alo, teh luar kengaya dek mami ya, mami pia malay, dia lo akak keri jengi ada la. Sekarang aku kira kau sih ni malu ro, aiskah yang cipta mi. Bahaya pipi,
Mimi would trigger, pay my pigeons a cup of chaladi. Auntie, that's me, Tano Mimia, Kuna, pure emu, my nini ala. Ako, Pamurele, Tano Mammy Labo. Iska, the bones are lay a die, Jamiro da Jaladi. Migging or dizziness, say Aunt Tata Murima, a young baby Lenny B, Sangari Rama, Ti Aromata. Champion, me up buying a debo mure. Melanie, do I don't lean I love a mori. A good like Puma Bo. Nayota, a die pout in Nini Rago, Nay Ripi, Tammy Miss Tini Shaduma, Toshin the United Abbey. Tao Miro, Ice got same attenda. A good mamia, Mimi, a yenta dabelo to do like me. Mimi, a cacaso, a tame on shiny baby, tying to like Bo Biggie Ramala. Auntie, Papillo, a young only alle. No, Mimi is happy only. Tae, a deeper loop, you are family. The show showing only the jar, I stay handa, dear good dear, cheap young Niaga, Missy Minari Pialazadi. Dear old Ice Cabe, and dear Lago to Pampian can be, Pima Mibia E. Satin Lola, and dear Ladiga, a dog who is set needy. Mummy, Pioppiala only. Bale, I didn't accept the machine rolla. Die, eh? Accept the machine ram hopu. Set the lumiaro. Do some part to hide and didn't say Johnny B. So can be tired, eh? Is as I let you go. Ask a chatting me so happy, Biladi. Yonasa a puny alone, Dumina Bogani, Trapi to a lighter at the road of Bani. Tosa, an omu, don't love Muruga, do tamba, a lemian gadrela zai. Conema muilara, guide the sea a shimpimin at Piamont or any. Chowda mazadi at me, Uruga be, the pampian mirror shetanga, jasin lalibi. Do ha mimin hemi urama, a kuma tiara. Mimi Mishiro wusraya, no one lemakanizi abe. Adi, Mimi shinti bare, how domala, a go lupa home. I stay out, a shiny at Dampin, Hanta Tamba, a goony dunk and low jibiani. Dear old, so aunt Nimiria Hantagale. Mummy, these are Lula. Couldn't have a Johnny Dirao, Palo so Malibia. Mummy, let go the nizio, to Dane Piason Zizian up boho. Nya Pioni Pamalaque. Da. It's a ma, say go tano. Mia Taya Piana Pigria Shango Mahabe Taru, who sung Nishara. Now, Toma, ain't no ring up put in a lash shallow. Tibo Pian Badwagama. Come up, Tara. Ha! Toro! I see, say to him, Hongwa, Rally not a go you die with me. Morning, we say show, say show. A go beautigo, I scat ye, Miss Ido. Then they need go ye, Biolari, and tea at Tanguda, do yet dance, laddie. Begayu, do narima, pada, mamma chan, I know. Bondalon, pakwe, doarene, narima, sunya, wisiga, u twenty di. Genuinely, a sexy among one tea, quay, ni abye. The cana a dream of eh, I said, can I go to Kulon, don't ye be, no long do it, do lara, oh, on die die. A dash with any bowman, how do we, Saudia, me up, chenalida, be a toshin, did you name me so take lali. Mimi has some babi darilla. To the tello sharp will lag it, Mimia. A sorry, I'm a shiro, Rilla. I'm a shenanari pionida. A mere zone down tatty tatan in it, duo. A boy or kama. Tell Nazi the curego don't tell Kalaya the low. Oh, like they like Nazi and Zigwemum Yugo. I scat Kansani as in Chetti. The Jomini Alon Pinyat Hanlo Kansaya Moza. Don't along Daisy Rule. Yes, he goes every tea. Mimi Mishiro, ore. To me, Oja Mabu. Kunabe, Mimi Nemili Lani di Rao. Kuna Mabe, Mimi at Johnson would do deal a herao. Mimi Mishiro, lo di Lui Pio Lito. Do up a little bit of your jilla cava, Mini. Say, take my way. Dame me, Ali. Doshin di Unazia, then Jarane, Iska Tiny Agani, Gokanging Ai Talaidi. Be now. A cat bin bado, the song be truckero e. Bado, malin no seminero. A tigaga, a good mummy sap your mate.
Mimi saw me that sorry a jowy harigo, to sapir on Nama town I know you pity. Eyes, eyes, hey, peradwarale. Takapi yama, cut the jalliari a coatanga, to chill and you go meet dancing, I know. Eyes trap ye thee. Chit on the pillow, imajama, tongue tiny at all, to be any safe to thee. Do we make shawny at it, chill and tiny? Do song ba to hang a hassle though at the nanaziga. Do not go to make a lilani. But Jazzy Mabu, to below my lamacane, Mabby. Dazzle, none of her go lane oka, trapini as in she. Bomber the rally down of Mammy Bulo, to the dallo, to the boar lone, she and Biro shallare too. Mimi a cool tatabi dallo, the lone piolo pimla. Do I, oh, lacano shanning pamirilla. These say name, but these say, lacan nine moon at ye bello mo. A day pee and a letter this she say. ထိုးတော့တွေးဟာဆန်ဆန်ချာနာမှုတွေကြားတွင်အိုက်ဆီစိတ်တွေဝေဝဲမရအောင်တွေးပြလာပြီဖြစ်သည်အလင်းပြပြသာရှိတော်သည့်အောက်ထပ်ကိုရှောက်တော့တွေးရအငါးကားတစ်စီးပေါ်ကောက်တက်လာ၏လေစာပြောပြီးကားစထွက်တော်မှသာသူရဲ့ခန်းစားချက်တွေအကုန်လုံးကိုအားရပါရထုတ်လုပ်လိုက်မိသည်ကားနောက်ခါမှနေ၍မျက်နှာကိုလက်နှစ်ဖက်နှင့်အုပ်ခါခြေဆုံကိုကြားကန်ထားရင်းငိုရှိုက်မိသည်ကတသိမ့်သည် တက္ကစီမောင်းနဲ့ဦးလေးကြီးရဲ့အမေတို့ကိုလည်းသူ့ပြန်ပြီးတော့မဖြစ်နိုင်တော့။တဲကြီးမှလိုက်တက်လာတဲ့ဝမ်းနည်းမှုတို့မှအပသူ့ထံမှဘာသိစိမ့်မှကန့်ညိနေခြင်းမရှိတော့ဘဲ။တခါမှမငိုဘူးတော့တဲကြီးဦးပေါက်ရှိုက်တန်တို့ဖြင့်သာဝမ်းနည်းမှုကိုပေါ်ကျူးခံစားလိုက်တော့၏။မြမပြေကိုလာတဲ့ရွေချက်ကမိမိကိုမရရအောင်ရှာပါမဲဆိုမှတွေ့မဲ့တွေ့တော့အဆုံးတက်ကသူမျောလင့်ထားတယ်လို့မဟုတ်ပါကြီ
lele a pibu ji. Mima pia de goji piario. A doodoo pooja ha mili mimi. Neme ji bare sore. Come me down any boa. Tame bill a pibu puu do le ji ha mili. Nam tam budi re nya ea when pom yenu. Pian so net any. Ta at that bala bipi. Ea when I pio pia ma polo a madima great baby dali mimi e. Mammy and Buddha Rama. To be nama a mere a poor pew baby do. Shinny gera, mimi webshati. Nyaba dia tainai. Mimi a jobbing legal do a me on his aveo. Dimima be teacher onda. Do say ye a sema a chapia swear call la big babygo. For what a cool loans I had a cool dom yelling check leaf to nigerago. A so jowny alonga. The root dami boma masona out and eat jadi. Masamana, yes, said jadi. To dini tilayadamia alonga. Tinian Zivare, Sore Luji, to Maria, the Soto Samu. At that Zimuri Tana, Mamia Songbagi Arabi. Tigelu, Mima Bia Midasuada, Jemako Piki, Mimi at the Shiomi. Pibi da Singbu Tramatwagi, Mimi at the Shiomi. Naso, Taya Apa Yena. Not a cop Yana Sharetting through Lisa or Pio Piagale, Mimi at the Shine Omi. Akuro. Along a yesamu upongo, Kasi Kangia dojao. Mimikamia do, digger, quetwagi rapsati. Do Luman didasa, yeria, quetwan nibida, chili vide. But do my cumulon I may. Yamama, Naga, no kangani. Shy jinning in, no juni de ganglima. I stalli in Pisharo e. Miolin's a nation that day. Miolin's at the kuja attention in it to rima. ထုံမြော်လေးချက်ကလေးပြောင်းဆောင်သွားတဲ့နေ့တစ်ပိုင်းနဲ့ကာနေတဲ့ရှင်မင်းရုပ်ကလေးကျိုးပြတ်သွားတယ်လို့ခန်းစားချက်တွေမရှိတော့တောင်းဝင်လှောက်ရှားခြင်းလည်းမရှိတော့ဘူး။ခဏနဲ့ဝင်းကြီးတသားတဲ့ ဘရိတ်ကိုတရီကြီးကြီးနဲ့နင်းချလိုက်မိပြီးသားဖြစ်သွားသည်။ကားထွက်ခါစားမှုအရှိန်တော့တိတ်မပါသေးပေမယ့်ရုတ်တရက်ဘရိတ်နင်းလိုက်ရတော့ရှင်ဝါကစတီယာရင်စီးသည်သွားဆောင်မိလျက်သားဖြစ်သွားသည်။ခါကွာအမြန်လိုက်ရပါမယ်ဆိုမှတက္ကစီပေါ်တက်သွားတဲ့အိုင်စမတ်ကိုအမိလိုက်ရပါမယ်ဆိုကမှအထွက်နိုင်ပင်ကားချင်းညီနေပြီ။ကောင်းချင်းတဲမီရာမဟုတ်တော့လဲဘေးသားစီးတွေကတော့ပုံသွားလာပြီ။နောက်ပြီး ဒါအလင်းလုံနေတဲ့သူအမမို့တစ်ဖက်ကားပေါ်ကလူကိုတောင်းမှန်ရင်အမြင်ဆင်းရ၏
aku ya tahu mama ribya. Cina ayah lawat orang, mau ni rawat jadi cuma cila mew. Tidak selangka di cincinmu, si pon halau karo, tapi rot cici mama mahu pawai. Tidak tuh tak ayah cici hendu dek luguro, yujur sah tahu mayadi. Dama ayah piting tempi, tua jahsirah amian tahu luya mepiati. Acha mobilu seksobi ini, aisna gula ya raja ni ramai bi. Mereka macam ni, hana ni lo bebo gua. Aku akan baru cakap gua. Zaman macam ni, aku sejina jangan pion-pion bi bami belok lucu ni bi. Dulu ni, jangan aku sampai orang mili nasi jauh jauh ini. Alam sini lo bisi mada, aisna kan baru cakap gede. Bong korale makai, salai pion mampu lo, anda ngah atau sepu ni mili. Tutatalong syakirah mikinga, sumpah bila ni lakwa. Betulku, apa je dulu, jangan memang dia cini ma, tu mami sedih, doa alia tangan mikir dedi. Mami baru lalu ibu cakap dah lepia, tahu ini cukup biasa. Rasanya mami itu umi lalu kami lalu tahu muka dah hancang lalu jari. Aku lepia, aisyah bawa yesian yang dia ramah mami ya. Adi kau ni tu umi udah aje dah, tu kau ni tu jenis siapa? Tua malaga, tu di luar sini apa miro, mami ada kau mesudin. Tui dah sura linya lu yara mahu pule. Henda adua karo, ais dia asim bibo so, hasau nama ubi pipi, cusa cima bi. Adi ka adi kau ni ni bio buba bi. Mau ejan ubi pito lama bodoin, kata alari kasih si sini zebi. Aku jenso ais karo camp jenyok ni opo. Tu fong uda, menaran satu ni midi. Tukai, jabi bola do fonga, erisiga. Shombiya sakir si umu, anda ngah teri bibi apa cipta di? How Iris? Ais apa cipta alih anda? Kuna alir me ni mula ni jani salah zaman yari. Ais ya kan yani orang orang dani jani alu bega ni asai puni rede. Habia, Iris cina aku tuan ni rede. Kuna abe Ais ya mian, longgir ni nene sejauh ni asau mina tu dia usulat ti tua lu. Mui ni cuci tua habia, tu arahu caci ni lak kalu mian aku tine. Tepasnya, saudara cakap dia dah nak jalan lagi. Sekarang kau ngah cecam cecam malawi. Hendak le, si bunga cai ni lekago, di cakap ayo sek mau ni aje cecam. Di kau ni ada rok kan sah ni amabi. Hendak, kan tau bosi dia malah. Tuan ini no, kau ni turun malai lagi me. Oh, sihir, Yesus apa ya? Mana ke Yesus demi ramai? Aku cima. Ais kau nanti bina metu macam ni, dia makalu adi. Tu wangu piang-piang caya mida. Nanti Ais akan si kau datuaro, ni mulinga, itu lomne ya sah ni rapu bu bema. Bila adi nak keliru kali, cuci ni jadi. Atau Ais ngumi tengok ro, tade jalan ya bpi. Mian dah yau lagi lah. Ngapian piang laro dia maru belu dekah kau cini lah. Aku di luar pun mau. Tane. Mino siapa sih sabu lagi dah? Ni mula ni ah, tu tipe lagi lu handa show lah lalu teni di. Tapi ni tu aro, siapa yang awak ni mula ni sekarang itu, dalam jam lu awak nak tahu ni mat layu, ye dia urut jam ni. Tu bapa sama cip cerai lagi sah le si dia mana? Tu bima, aku lu alai dia satu epi lagu ro, Yesus demi ramai. Dah jang le, payah sekarang mah biar mampu cerai apa sih? Ais. Tapi orang lain dah ni, hendak ye sorry yore kau dengan li cuba la di. Mian yare mian guna, tu mian long ni mah awai na. Apa sih ka, ni mohon biar la cuba bobi semua ni rabi. Mian pia pia dah sih do akan ye awal jam ni mohon, bong lek li tangguh ni do eyes. Tu mula mah, anu hampir ni jing yare eri mian wanui. Biar, biar biar le mah show pan ni do eyes mian nuwa le sore, akuan ni le bong li sa nari. Tu kong li belau dah mak kencan ni ada le. Ais, ais ye, pari mian cini le la la la. Hendah mian biji wenga, kong li gupu yulai di. Binau, supa wadun capi mian ada ya. Ais ye lepi hari dah maka, pasai je kena tiga mila darau, ni isari ne isan ni di. Tu ye lada puasa darau, mabih jenore kong li ye mianaga, kui sok ni liye, nakan apu aw nalar salung ale, piada dana pisan ni lewi. Guni raga le, tadi ubang le, mepiak dekli dia ni. Mahau ti, mesirore mepiak dua, pusui muka,
to tin at a sabam yas or daga, cansa near lay me be. Mooney like dagua, a go jibao. Do a pure namatame, calling a minazi aga, that they may shine it do when laddie. Do car a songole, tijepa on patre lali. I sing only than the gliada, the calongo jiso needy. Do dinner patre taramo. Kangli and Yanago do the chamamiyavi me, when is in a day nagur of Mansaluyadi. Pedinzia Zagaro of day, do you win a songale, or be not nutri silly meetini? Go Kangli, my dear, Lopsim, you don't worry, go ha! Yana Madi, Chingwizi at Tare Kangliga, and go take Dizzy. Daza Sanarigo, what daka handaga nipti yadi? Hello, Webshipship. Maybe Nama Akora teach about Shinny be Maba, no? นี่ท้อยดามาตอกแต่หลอด้วยกัดนี่มาหมดลูกอินเดียเธอไปร้องมาเปิ้มทาวอ้ายเสียเนาะกูจะน้องไม่มีเนื้อด้วยจริงๆไม่มีอำนาจเลยหรอมาที่ไม่จีวเดียวกูรับมาลุลว่ารอมาเลยไม่ยอมเนาะกูมาไม่เปลี่ยนเลยลงว่าแล้วมาแค่ไหนมูจะอีเนี่ยงูนี่ต้องอ้ายจัง ฮันดาบะมีรีปูปูปะปอจาลายาดิมีเดียโซเชียลไลน์อะไรคันซาจะกะลงว่ากูเชนเนซยาบะเวฮันดาตุยงกูเนี่ยกังลีปาโกปะตะปีอะกูนาลีราโบอัสกะเปลักคันไหนมาเลยโอ้ยลีเนี่ยตุยเจนิชาอะกูว่าตีเรลีเนาะตัวเองจิโกจะจะปะเอาโซเคทายงูนี่ดีมามีเนี่ยแดนจาเรทิชาแต่มาตัววะเวกูกังลีงูลูเซนลงจีกูเอเรจากะ โอ้บีรอบูบันลายาบีไทม์มาลงอ่ะลูทรีดีเลือดตัวมาเลยจ้าวมีรามูงูนี่รักกูเยอะพอจริงจริงเนี่ยชอบมีเปลวไอ้ฉันมึงงูนี่รอเนาะกูเชื่อมึงงูบ้านนี่รักกว่ามีรักกูกับเชื่อตัวมาอ่ะกูเสียบูเนบีไอ้เชื่อดีมั้ยกูมั่วจีบ้างตรงนี้เนี่ยตัวแต่เจ้าที่นี่เจ้าหนีสุดเอาไม่ว่างเลยอ่ะตัวอาข้ามีมีมั่วจีไรเนี่ยนาดีกูรอตัวอย่างชงล้างอ่ะ เขียนเปียงยังตัวเจ้าพิลีริมีนี่อดีกาเลยอภิญญ์ตัวปอกคงทว่าลารมิมเจฮันดาตัวละชาติชอบยิ่งมีสิ่งนั้นก็เพิ่งช้าสิ่งนั้นดีแต่ดอกน้อยลูกพี่รอไม่ดังลีดเช่ลูกขับยาใช้กังลีอดีตอดีตจีมึงอุบานิตาดูโกรงอะไรแต่แกสมยิ่งอีรีเน่ชาตัวนี้เรตุนักขโมโมอากังลีถังอ่ะทัดจานอะไรมีสารุกุแลนทีจุลัยสุสุสิ่งนี้มาส่งน้าจ้าวิพิจารณ์ที่ป้าพิงลีเน่ ตัวนักแข่งสนุกเฮ้ยสัตว์ที่เนี่ยนี่ด้วยตัวจ้าดีปีนี้เอาเกาหลีเอ็มยังลงนิสัยดูช่วยตัวเราในส่วนนี้เนี่ยมีว่าเอ็งลีดไปจ้าตัวไรด้าตัวนักแข่งยังแต่งเด็กนั่นนู่กูน่าเล่นนี่เลยจ้าตัวขับพ่อบอกมวยไรบ้าดีมีดังลีดจ้าแต่งกายว่าอย่างนี้อยากช่วยไรบ้าดีแต่ปารกเกาหลีเอ็งกูยังแนะนำชูเขยุยเนี่ยกูใช้เด็กแต่ดีกูชัดเจนสิไรปาร์ก จะพังหัวใจยิ่งจึงวันนี้คู่เวนน่าเบียดดีตัวเองบอกกับเอ็นยูทูดูมาเลยไม่ใช่สาเหตุหลังเชื่อเชื่อส่วนนี้เลยบีแต่จากกลางเรื่องก็ค้นสันติมาจริงอ่ะมีผิวลายสีกลางเรื่องสั่งลดมีเลยล่ะรู้อุ้ยถ้าเกิดสันสารีดีกูตัวอัตยานแน่ใจไม่เบียดดีทว่าใครใช่แต่จะเชนิดดูกลางเรื่องก็ทว่าจะลาดีอ่ะก็มามีผิวอะไรกูจะน้องไม่ยอมเชื่อมือเลยไม่ยอมเชื่อเลยเดินสิทธิ์ที่มามาท้าบุเน่ มีเงินสระตาตมีรายเงินทั้งหลายจะเนียมาอเมริกันแต่เนี่ยเจ้าอาลงหัวเลยอาการะมาท้าไปคนละนายบุตรเจ้าหนี้ตาหันทางกัดคู่จีแคบพิบิชิมพ์ยานิกดีนายบอกว่ามีเนื้อแดงลีดีตัวมีเงินเยอะชาตัวพิจิตรน้องกองเลี้ยมีลูนีมีเส้นจ้าวลีบีก่อนหยอดนี่เรียกมีตัวมีดีนี่สรุปว่าคู่ที่กันยินดีจ้าวเสวยเงินลีขณะอนาคตตัวพิเมเช่นเรื่องเสด็งอาแต่ตั้งแต่เนี่ยทรัพย์บอลานิโร จะมาโนลากันเฉลี่ยด้วยกลางเลี้ยวชิมาบีเอียทักกูปูสาวในเกดีโลกายเนี่ยขณะอาศัยด้วยเจ้าตัวมางูแต่หนุ่มเสกตรงตัวเราเองไอ้ปารกกลางเลี้ยที่เชนิจิรุคุโรไม่เปียกเจ้าตัวไหนเอ้ยว่าวันนี้อันนั้นชุนไรเปล่าแต่อังจารอเอริสเนตุเรนูเปียกเปียกทะเลชาวลาจารีแต่กับปาวามาเจงเอเรเซวันยิ้มหัวเรื่องอะไรอดีตเชนที่ชาวเลเลเนชินิเซ สาวเป็นนิดสุดอาณาจักรเจ้าไอเสียชินิโกเชื่อเพียงไรดอกสิริชูลาโปเปียวมีสุขะอภิปรายแต่ตัวดี
အထဲဝင်သွားတဲ့အဲရစ်မှာလေပေါဝကွဲထားတဲ့အစာအနာတွေကိုရှောင်ရှားကအိပ်ပျော်နေတဲ့ကောင်းလေးကိုတွားကြည့်ရင်စိတ်မကောင်းဖြစ်နေတဲ့ပုံပဲ။တကယ်ချင်းသူတွေကတော့မျက်နှာညှိုးနှွမ်းနေတဲ့သူကိုကြည့်ပြီးလက်နှစ်ဖက်ဆန်တန်းကတဆုံးပွေဖက်ပေးရှာ၏။အားရှိအရှိမှာထိမ့်သိမ်းထားသမျှသူခံစားချက်တွေအကုန်လွှတ်ချပြစ်လိုက်မိ၏။တကယ်ချင်းရဲ့ပခုံးပေါ်မိအပ်နိုင်တဲ့အချင်းရောက်မှမျက်ရည်
Apa sih soalnya datu ria?